alas 7:49. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, good morning po sa Indogabos. Welcome po sa programa nga hapot sa DCGB. Kaso, good morning tabi sa mga taga-Liabres Canteen. Ha? Good morning tabi sa mga taga-Liabres Canteen. Diyan po sa Bicol Regional. Ano nga nang pagkan, Ronald? Bicol Regional Hospital and Medical Center. Yan, ha? Mga taga dyan po sa Liabres Canteen. Good morning tabi. Bossing. Kaso hapon, sa sakuyang neighbor, nagtuktok duman sa sakuyang gate. Nagtaw tabi ki 1,000 pesos para sa additional na sponsorship. Sa tuya tabi na wish ko, regalo mo. Yan. Salamaton tabi dyan sa Liabres Canteen. Amigong George, Marinaga. Nagtutok ka sa hapon, sabi sa kuya, may sponsor ngayon tabi ako, amigo ki, duwang aki. Yan. Salamaton tabi Sa tuya tabi ng mga latest na sponsors para po mga tugang sa tuya tabi na wish ko, regalo mo. Yan. Ha? Tabi, Liabres Canteen. Yan. Diyan po sa BRHMC. Good morning tabi, Sendo. Pero may nakatutok sa kuya ini. Tabi na pamilyang ini. Diyan po sa Endang Canteen sa BRHMC. Salamaton po. Yaw na tabi duman sa opisina. Mga tugang ang sponsorship. Yan. Salamaton tabi. Yan, ha? Alat ko, natapig surat ko para sigurado. Okay? Sige po, salamaton tabi. Ang sa tuya tabi na latest na mga donors, yan, Liabres Canteen, to children. Si Tukayong Henry Baritoa, mataod tabi ikibalon sa kada aki. Mga tugang hali po dyan sa Charles Balloon. So, may design kita, duman tabi sa kantin. Sa kantin. Sa kantin. May design kita duman sa Pacific Mall. Ha? So, ito tabi na na-confirm na para sa wish ko regalo mo. Mapasaan sa tuya tabing venue para sa distribution tabi kan programa, iyo po ang Pacific Mall. Diyan po sa second floor yan, kan Pacific Mall, tabi madumang kamo sa Pitsa 23, alauna po ang hapon. Hakaso hapon, nag-ikot kami ni Shara sa mga barangay. Nakaarabot kami diyan sa Barangay Binanuahan, 22, 21, nakaarabot kami sa Puro, Dapdap, Victory Village, tapos Barangay 24. Nakaabot kami diyan sa lugar na iyan. Ngunyan na aldaw, mamiting kami ugaring alas 9 para po duman sa tuya na relief distribution sa probinsya ng Catanduanes. Kaya pagka-meeting, maluwas naman kami ni Shara. Mapasiring naman kami dyan sa mga barangay na pwede tang smiling sa mga aki na pwede tatabing regaluhan. Ha? Salamat tabi dyan kay Tukayo Henry Baritoa. Si Aliyah Kate, nagtao po ng 2,000 pesos. Tabi para sa 4 children. Tapos si kasuhapon, kahurong kulig di sa DCGB. Si Manong Reg. James and Richie Yanson Pointer. Yan. Nagdidi ka naman ng Reds tabi sa DCGB. Nuka mo na so piguro ng tangduwa. So patayaw na Shirley kaso apon. So saya tabi na sponsor para sa 100 children. Tabi na 50,000. Tabi ni James and Richie Yanson Pointer. Yaw na po digdi sa DCGB. Salamaton. Tabi, Mario Castelo ng Taisan, Kuya Alan Imperial, 2,000, so kay Dr. Olben dyan palan, tinao na sa kuya kasuhapon, okay na ini, Dr. Raul Benjan, tinao na sa kuya kasuhapon ini, tabi pala ni Dr. Benjan, yun na po duman sa DCGB. Alright, sige po, salamaton. Dr. Raul Bendia. Nagkailingan kami duman sa
sa sentro kan Legazpi, minasakat ng gad ako sa auto. Yaon duman naglakaw-lakaw si Dr. Raul Bendian. Salamat tabi amigo. Sa imo tabi na ano yan. Sa imo tabi na sponsorship. O, so iba taon naman tayo kay Shirley so iba pa. O na ito, kay Shirley, kay Shara. So updated pa ano, budas nakabot lang sa kong lista. Si Teacher Ophel, Sunshine International School, mga tugang 40 children man, 20,000. Jonathan, hindi pala, sa mga kuan latest, ano, Manong Ed Abila, 3,000 pesos. Jonathan, 1,500. Diyan sa JB Legazpi Medical Clinic, Salamaton po, 5,000 pesos. Dr. Fe, buda kay Dr. Joel Vinalimbing. Madam Fe, good morning. Mading puda, padi. JB Legazpi Medical Center, ha? Buda kay ate, diyan sa Pawa, tabi, 7,000 pesos. Good for 14 children. Ate Kulin, 1,000. Ligao City, Anonymous na 1,000. Tapos sa Sagpon, Daraga, 1,000. Yan. Tapos si so dyan sa may Albay Astrodome, napik na ko ni Mariel. Kay Pading Boy, thank you Pade. 1,000 pesos. Sa Katula-Tula, may 1,000 man. Si Mark Jerome, 500. Si Madam Susan Bornas, 2,000. Gani Madam mo niyang pipick up po na rin Mariel sukan mo. So, tutabi na so additional mo baga. So, sa imo tabi na para sa katanduanes na mga plato. Di ko alam ko na pick up. Pero ganyan, gani ko niyan itong Friday. Ma-pick up sa imo dyan. Buda, so additional mo na para sa pako. Yan. Salamat tabi, Ma'am Susan Bornas. Madam Melindawi, 5,000 pesos. Nunito Gabaria 2,000, tapos may anonymous na 100 children tabi, salamaton diyan sa mga NUP personnel. Tapos si Cayen, Ate Cayen, na Librera, Kapitan Glenn na param diyan sa Palanog. Good morning, Kap. 5,000 pesos. Raul Calio, 3,000. Amigo, good morning. Kuya Nong, Sanong Smith Shop, yan, 25,000 pesos. Captain Joy Maristela, 500. Judge Noli, Judge Noli, kung pala, nailing ko sa GC, kaya mapasiring dyan sa imo sa mga miyembros kan Advisory Council sa Ligao, ha? Sa RTC Ligao. Kaya lang, di ko sure kung makaiba ako, Tagari na sa, kung ako, nalingaw ko lang sa PETSA, pero nailing ko sa tabi, so PETSA, na tatawan ng kaki memento. Yan. Recognition kang ni General Andre Dizon. Thank you tabi, kaya Judge Norley Reyes, yan. Nag-donate magi 5,000 pesos. Si Miss Laila 1,000, Engineer Mer 9,000 pesos, tabi para duman sa 18 aki. Rabax, good morning tabi kay Ma'am Tet Hakub diyan sa Rabax, 5,000 pesos. Ate Meli 2,000, yan ang Riolo family 2,500. Pading Benny Garland, 1,500. Engineer Ed Luna and Alan Lucanyas. Dr. Alan, maray na agatabi si mo, 3,000 pesos. Dr. Eve, 2,000. Sa San Francisco, Ginubatan, 1,000. May nabuwag pamidbidyan. Buda, Daddy's Angel Medical Daddy's Angel Medical and Diabetes Clinic. Yan. Kay Dr. Basta yun na nga pa di yan. Ha? Bata nga yan, may bata, si Padi, garo, kuha na, public figure na si Padi, kadakul na kang nagrani. Okay? Yan, 5,000 pesos po yan. Salamaton tabi, sa mga sponsors natin. Okay, kaya pero, nakakonsentrate kami ngunyan, Aldo, na malarga sa Rajimi, pasiring po sa mabalik sa Katanduan sa Domingo. Yan, tabing Aldo, ma-meeting na kami para sa final na briefing ka Rajimi, sa pag-distribute tabi kan mga construction materials. Yan. Okay? Yan tabi ang kwanta. Ang aktibidad ngo niya na pagkaaga para po duman sa Katanduanes. So nagpadara tabi kay 10,000 pesos kay di sa DCGB. Salamaton tabi si Ma'am Tess tabi na Clemente, yaw na po sa atinan mas ako ni kaswapon kan opisina. So para po sa simbahan ni Father Ding Robles. Boda so check man tabi na hali kay Teacher Ophel tabi kan Sunshine International School para po kay sa simbahan ni Father Ding. Then siring man so trapal na itatao ta po duman pangatop sa kumbento
naguturo tabi sa kumbento duman ni Father Ding. Okay? O sige, so iba tabi mga donors tol, tayaong kay Shara, so latest tabi na donors ta, para po sa yan. Pero halos okay na kita. Okay na po kita. So mga plato na lang pigahalata. Ay ba, halos okay na po kita. Klarado na po gabos para po sa pag-distribute pasiring duman mga tugang sa Catanduanes. Sabi ko nga ni, so 200,000 plus na nakolektata, 237,350. Kanagkurintahan kami kan mga kaipuhan, may sobra po na nakanbas mi na materyales para duman sa tuya ng mga kababayan sa Catanduanes, sa Karamuran. Nagkatidad din sobra 300,000 pesos. Kaya nagdesisyon sa Ramang Brenda, sa Ibi Piglen, sa management kan PBN na magtaunin counterpart so DCGB. Yan. Tabi na 100,000 plus para po duman sa tuya ng mga kababayan. Kaya ayos na po kita. Solve na kita. Kaya ready na po yan para tabi sa distribution mga tugang sa maabot na Lunes. Okay? Alright. Puro bank to bank ang samuyan transaction para tabi dyan. Okay? O sige. Mga tugang, 1 minuto, makalipas ang alas 8 nin aga, dili po sa ayo nga pala pangyari iyo pala iyo pa di thank you tabi Engineer Mer. Nagdumana tabi Engineer Mer si Jomar sa sa JEA Jeya Hardware. Nagdumana tabi Engineer Mer si Jomar, closed pala sinda pag Sunday na aga, Sunday na aga mahapit naman sa Jimmy. Tapos, kakao na po ni Jomar duman na Domingong at Lunes na hapon. Sagang hapon, kakao na po ni Jomar sa mga pako duman, agihon na lang tabi kan sa muyang team sa malilipot sa harong ni Jomar. Yan, closed pa lang sinda pag Sunday na morning. Kaya sagang hapon, kakao na tabi ito ni Jomar, mga tabi engineer, para hapitong kan tropa, duman tabi sa mobile, sa auto. Iyon. Kaya, yung manangata. Di mo nga paglingawan, sabi ng engineer, paano nga matakod ang yerong anbuda na plywood lang. Yung manangata. May mga darangali kaming martilyo. May nag-request ki martilyo, may lagadi, may metro, may biskuit. Diba pa? Yan, may mga darapo napiga. Kaya ngunya na aga so final meeting mi tabi para kung anong gigibon pag-abot naman. Okay? O sige tabi. Thank you Engineer Mer sa pagiramdom. Maray man tabi naramdom ako. Pero nagduman na si Jomar tabi sa JEA Hardware dyan po sa Tabaco City. Kaya sob na ito migo. Pag nalingawan ito, may kasalanan kan si Jomar. Buda so driver me. So, okay. Sige. Anyway, mga tugang, thank you tabi sa mga sponsors ta sa Wish Ko Regalo mo. Buda po duman sa tuya tabi na kuan, sa tuya tabi na para sa Catanduanes. Okay? All set na kita duman. Okay? Now, congratulations tabi sa tuya na mga winners sa Pastores Bicol 2024. Yan. Exciting Bicol Pastores. Ginibong may kasubanggi diyan sa Albay Astrodome. Maura no garing kasapon. Day po nagibo so street dance parade diyan sa Peñaranda Park sa palibot tabi sa National Highway. Day nagibo grabe suran. Nagsakat nga na ako nagambot ako sa Astrodome na alas 4. Grabe pa subagsak ang uran. Baha na po sa palibot kan Albay Astrodome. Kaya kinansila na lang kan DOT so street dance. Pero para po mahusgahan kung sisay po ang best in costume, best in musicality, best in street dance tabi ginibo manggiraray kasuhapon sa Albay Astrodome and Competition. Kaya medyo maski halipot lang so ikutan burobaraylihan kan grupo at nakapili manggiraray ki best in costume, best in musicality, best in street dance. Yan. Iyan po. Nakapili mangyari ka sa hapon. Pero sa tuya na mga overall champion tabi, congratulations ang sa tuyang first place napaduman tabi sa Sarong Bangi Dance Troupe kan Santo Domingo Albay. Nagresibi tabi ki 100,000 pesos. And second
runner-up, tabi, second runner-up. So, ano ini? Tanghal ng Kulturang Kamnorteño. Yan, ha? Congratulations, tabi. So, second runner-up, Tanghal ng Kulturang Kamnorteño sa Camarines Norte. Second runner-up, tabi, napaduman sa Sarong Bangidan Troupe, Santo Domingo. First runner-up. Champion, tabi, ang champion, iyo po iyan na Kamaligan Dance Company. Yan. Kamaligan Tabi Dance Company. Kamaligan Pastores. Congratulations, tabi. Sino po nag-receive kan 150,000 na premyo. Ulitin ko lang po, ang satuya na champion sa Pastores. So, Kamaligan Dance Company. Yan, Pastores. And first runner-up, Sarong Bangi Dance Troupe. Third runner-up, mga tugang, iyo tabi, second runner-up, iyo po ang Tanghal ng Kulturang Kamnorteño. Yan, sa Camarines Norte. Yan, sige. Congratulations, tabi. Although kaso banggi bagayon nun sa mga performances, kaya sa mga judges, ang mga tugang talagang naging masilan sa pagpili, mga tugang sa pagiging champion. Kaya pagkatapos kan resulta, champion so Kamaligan, first runner-up so Sarong Bangi Dance Troupe, puda tabi second runner-up so Tanghal ng Kulturang Kamnorteño. Yan. Congratulations, tabi. May mga may gamang mga minor awards, tabi. So, de ko lang nakatandaan, so ano yan, sa minor. Pero halos itong mga winners na ito, iraon duman mga tugang sa mga minor awards, tabi, na best in street dance, best in costume, best in best in street dance. Paano kaya? Yan duman sa criteria, mga tugang gabos yan. Kaya pag nakuha mo ito, yan ka na duman pirmi sa mga minor and awards. Pero igwaki, nanggana po sa minor awards na dahil po duman sa mga runner-ups and champion. Okay? Ni pala, so, special awards, tabi, sa best in street dance and third tabi, napaduman sa Uwas Pastores. Yan, Uwas Albay. So, second placer, napaduman po sa Sarong Bangi Dance Troupe. 8,000 pesos. Sa Kamaligan Dance Troupe, sinapuan first place, mga tugang, first runner-up, tabi sa best in street dance. Kaya so Kamaligan Pastores, ang inuli, nasa 160,000 pesos, no? Tas yan ang champion man nanginot sa best in street dancing. Yan, okay? Yan, congratulations, tabi. Third place, mga tugang, sa best in costume. Best in costume, tama. Best in costume, third place, Tubog Pastores, tabi, 5,000 pesos. Tapos, natagatubog Uwas Albay. Ang second place, tabi, iyo ang Tanghal, Kulturang Kamnorteño. Best in costume yan. Tapos, ang first place, tabi, sa best in costume, Sarong Bangi Dance Troupe, kan Santo Domingo Albay. Yan. Iyo tabi yan. So, ang mga kwanta, ang mga kung man talaga, obvious man na magayon sa pagka-preparar kan bado, kan costume, mga tugang kan Santo Domingo Dance Troupe. Tapos sa best in musicality, duwa lang sa pigpilian. Dapat mahiling mo sa best in musicality, dapat live music ang gagamiton. Kaya po, ang nag-perform duman na live music, yun po ang Sarong Bangi Dance Troupe and Pastores de Divino Rostro, Kang Tabaco City. Yan. Sinda po,
mga tugang ang first place para sa Best in Musicality, Pastores de Divino Rostro ng Tabaco City. Tapos ang second, iyo po ang Sarong Banggi Dance Troupe kan Santo Domingo Albay. Congratulations Tabi sa gabos niya to mga tugang na mga winners ngunya na kasubanggi duman Tabi sa Ginibong Pastores Bicol 2024. Hello. Yeah. Yeah, okay lang, off there ka man, okay lang. Ano po ito? Anong oras nga ito pare? 9 o'clock. Yan naman suling ano? Yun ko na. May meeting kaya akong 9. Pero anyway, pwede ako maka-join. May meeting kaya akong 9 ngunyan. Iling-iling ako po totod, ha? Iyo sa pangyari. May meeting kaya akong alas 9. Bali, baka igwaki ba pare na pwede tabi, ha? Pasensya na. Na-timingan ta. Nag-prepare kaya kami kang relief distribution sa Catanduanes. Iyo ang agenda mingo niya na 9 o'clock. Iyo, pasensya na tabi, ha? Okay. Thank you. Okay. Si Kwan kaya, anyway, gwa kaya kami ngunyang lecture series, mga tugang sa Kwan sa Regional Advisory Council. So sa mo yung chairman nasa travel si Director Daisy Ponsalan. Ako so nagkataon na ako po ang vice chairman kang Advisory Council. Kaya ako ko sumami ko may meeting kami tabing alas 9. Primary ko priority so para sa tao. Although para man sa tao itong pag-volunteer ta duman sa Advisory Council. Pero dapat ma-finalize mo po ining para duman sa Catanduanes, ano? Tabi. Anyway, sige. Good morning Tabi sa mga pasensya na mga colleagues diyan po sa tuya na kuan. All right? O sige po. Yan Tabi sa mga winners natin sa Pastores Bicol 2024. Okay? Okay. Congratulations everyone. Until next year, next December naman, ha? Sabi ni Director Aguas, mga tunga ugmahon siya na taon-taon pirmi na may nakaalokar na budget yan para dyan. And pati sa provincial government of Albay, yan duman si Acting Governor Glenda Bungao, yan po duman si Mayor Salado Canlegaspi, yan po duman si Mayor Alfredo Garbin Jr. sa sinabi ng pagtiripon Kasubanggi. Okay? Sige. Ang mga istorya, mga tugang sa Satuya na Palibot, digdi po sa programang Anhapot, makalipas lang kan mga bata alas 8:13 oras po sa Pilipinas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga sunod. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. May right med ba para sa allergy? Check. May right med ba pampalakas ng resistensya? Check. May right mo ba para sa body pain? Check. Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng Right Med. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi
sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Pasko na! PAS ko, Pasko, Pasko, Pasko. Buo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Free! Pansit na shrimp sarap with Knorr shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Knorr chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Knorr pork cubes. Buo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Knorr! Pack na pa! Knorr Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Con si Ron Rosal, Con si Ron Rosal, Con si Ron Rosal sa imo ipadagos. Con si Ron Rosal, Con si Ron Rosal, Con si Ron Rosal, lider ako matano. Dagdagan ni Gaspi sa tong kaipuhan, ang servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo, korong sa gabos pa ko, politika. Dagdagan ni Gaspi sa tong kaipuhan, ang servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo, korong sa gabos pa ko, politika. Lider ako matalo. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito. Choose Kulitro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Drink responsibly. Sa pag-abot san panahon ng Kapaskuhan, lugod padagos kitang mamuot sa saton na mga pamilya, mga katrabaho, dangan mga pagtaraning, ya di ang tunay na espiritu san Pasko,
An pagmalasakit, dangan pagtabang sa kapwa, lalo na sa mga nangaypo, sabot nga manin kalamidad o sa panahon nin kauswagan. Inin kami narko kamo, napadagos na magin liwanag nin paglaom, dangan kaugman para sa iba. Maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa indo nga min. Ya diusad na pagbati, na puno nin pagkamuot, gyalin ki Mayor Victor Pirete. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya ang pag-abot kang Pasko, deita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan, I know times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na deita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kang Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ni pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko asin mapusong bagong taon sa gabos. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Hear those laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, kahit pawis, blooming bango sa Surf Fabcon. Based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Uwasagan, inubagan! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ini si Mayor Alan Arandia kan piudaran maut magpaabot nin maugmang Pasko asin muswag na banwaan. Naglalaom ako kaibaan sa kuyang mahal na esposa Banji Kanyaberal Arandia na maging angat kita sa ngaran ng pagkabuhay, ekonomiya asin sa iba pang aspetong pangkauswagan kan sa tuyang banwa. Daimi kamo pababayaan sa pagtabang anuman ang mga kadipisilan kan panahon. Gilayon ini si Mayor Alan Arandia sa ngaran kan sa kuyang agong Banji Arandia asin mga kahimanwa. Extending Merry Christmas and a Happy New Year sa gabon. Feliz Navidad. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Alright, alas 8:26 oras mga tugang sa DCGB asin sa Pilipinas. Sabi ni ning joker na latoson ko ni. May text pala tungkol sa ikos. Alright, o sige tabi mga tugang. Good morning sa mga taga dyan sa Pigkale, Legazpi City. Yan ha. Mga taga Pigkale, listener daw si Chakonsing. Yan po sa Barangay Pigkale. Madali lang po. Talingon ko muna sa iba padigdi para Good morning nga pala kay Father Noli Alparse. Yan po sa Bakakay Albay, no? Council Kagawad Noli Alparse, Municipal Councilor Noli Alparse. Yan ha. Kan Bakakay, Marina Agatabi, amigo. Report, hali po dyan sa luwas, aramon tadao mo na ang mga istorya kasabay tabi si Joshua Bino. Regional Director kan DepEd nagtutubod na dayong overwork na paratugdo sa Bicol. Talaga? Joshua, paano nangyari? Yes, VP, good morning. Good morning sa mga paratabay. Kung halimbawa, igwanin overwork na paratugdo sa Bicol, magdulok sana sa Regional Director para ma-assess ang sa iyang workload. Initabi BP Henry partekan pahayag ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Padsat. Katakod kan sa iyang pagtubod na wara umano nin overwork na teacher para tukdo digdi sa bilog na Bicol region. Para sa eksaktong pahayag kan Director, daguntaan sa iyang Joshua, lang teacher dayong overload na, ano na? Sa mga teacher data, dahil mga sobrang trabaho. Binawasan na bagada kaya so workload ninda. Tapos ang sa arong kan mga direktor. Kung halimbawa nga may sobra ang trabaho kan para tukdo. Dapat ko nga may ma-request in overtime pay. May pundo ang overtime. May pundo ang depend sa overtime? Ang depend may pundo sa overtime? May naman na nga nababawasan so nakakasad din ng pundo para sa overtime. Talaga? O yan mensahe sabi BP, pahayag eksakto ni Director. Sige ta, habang pag-replay mo yan akong tubig yo. O sige. Apo.
Alam ninyo. Okay. Okay, I wala would namang admit overload. that we have deteriorating quality and shortage on school building, textbooks, and other learning materials. But I will not agree that we have overworked teachers. Because if we have overworked teachers, we have fund for overtime na hindi man nagagalaw. Okay? Probably, iba lang siguro ang definition ng overwork ng isang tao, ng guro. Because the loads of teachers now is being lessened. Kasi nga, ano ba yung, meron tayo ng, minamaximize lang yung 6 hours actual teaching. Pag 6 hours actual teaching ka, that is the maximum. But in our records, if ever merong sobra dyan, they can have overtime pay. We have budget for that. In fact, no one is requesting for overtime pay. If there is no one requesting for overtime pay, that means that tamang-tama lang ang load. Kaya I don't think, and I'm sorry to say this, if ever there are those overwork, please go to me and I will evaluate your loads. Kasi titingnan natin. Although I am a pro-teacher, because I'm a president of the national organization, but we really see to it na wala talagang gurong naaapi at nasusobrahan sa trabaho. Okay? So in Bicol region, I would say na wala tayong overwork. They can go to me and we will look into that. Yan, BP. Gari, tama man si Director Sadsad. Kung ang pagkasabot ko pagkasabi niya, siguro ang hapo tungkol sa workload, kung teaching load talaga, dahil man katutawan ng sobrang teaching load, tayo ang specification, di ba? Di ba nga 6 subjects per day? 6 subjects yan. Di ba? Baka ang... O di sige. Sige. Ay, but kung halimbawa na may overwork na teacher... Yan ang pag sinabi. Anong definition kang overwork sa DepEd? Tako kaya, ang malawak ang paliwanag, ang pagkasabot ko dyan, Joshua. Overwork. May load ka na, may pigigibo ka pang uni para sa school. Di ba? Nag-teach ka na, pagtapos kan teaching schedule mo, may gigibong ka pang uning mga reports. May gigibong ka pang magibo ka pa kay ding kuda, ma-supervise ka pa kang para sa kudal kan arog kay ni. So mga extra curricular activities kan mga teachers, baka naman suponso ang dapat ilingon. Di ba? Kung teaching load talaga, dahil man ang pwedeng magsubra talaga. Di ba? Unless na, garo, tinawag, kung masubra ka talaga, siyempre, aram yan kang division superintendent, uda kang education supervisor. Baka pigmimin na overwork, so ibang trabaho, extra works, na luwas duman sa teaching. Di pag-clarify ka nagapot. Di ba? Ano ba ni Director? Binawasan lang yata sa ibang task. Sa ibang trabaho? Binawasan na ta. Abo nga nila may ma-overwork, may feeling api na teacher. Kung halimbawa ngaya overwork ang sarong maestra, magnaman niya sa opisina ko bago ngaya para ma-evaluate. Tama man siya. Ito talagang kung may pundosinda para sa, ano ito? Overtime, di pwede man ang ganda mag-avail. Pero ako talaga, ang pagtubod, baska ako, Joshua, di ako nagtubod na may teacher na sobra ang load. Tayo, naka-specify yan sa imo sa kada taon, na yan nga ang teaching load mo. Pwede may posibilidad na igwa kay underload. Pero so talagang sobra ang teaching assignment mo, load assignment mo, medyo, garo man ang tama dyan si Director, medyo malabo yan. Pero ang hiling ko, baka duman sa ibang activity sa school.
Yan. So, kung sa loob na salamat kang teacher. Pero mas magayon na mananggad mo man kay director para iaramon kung ano istorya ang sitwasyon. Opo. Okay. De sa totoo lang si director sa ko niyan, approachable yan. The best. Maray man siya. Kaya lang gari ipag-abot sa overwork, overload, gari medyo ito ang dapat i-validate kay Maray. Tama ka, may mga gibo pang iba. Oho. Di ba? Opo. Pero sa load talaga, tama siya duman. May point siya duman. May point. Tama duman si Director Sadsad. Nasa guidelines yan. So, ilang maximum mga yan. Yun maximum load mo, yun ang dapat na trabaho mo. Kaya dyan yan, bas yan, kan sweldo mo. Oho. Yan, di ba? Nya paano ini na paano ini na dapat ay sabagay yung mang giraray ang log mo nga 6 o'clock ang start kang klase mo hanggang 12 so mga shifting baga an sabagay pwede man takwan yan pig kompleto kan so teaching hours di ba di man di ka pwede magsobra kay perang oras sa teaching kwan mo hours mo. So, kung magsobra man kung kinakatuan, may pondo ba for overtime pay? Overtime. Pero paano pag-claim daw kang overtime, ano? Iyo, kung nagwang pondo, magayon yan. May pangalan na hero. Ano ang dapat i-claim sa overtime? Halimbawa, ngaya, may celebration kang Independence Day. Ginibong Sabado, o kung anong aktibidad dyan. Paano yan? Pwede i-claim nyo na overtime, na luwas sa Biyernes? May validation man, Gero. Iyo. Validate man. Talaga. O sige. Apo itong tadawang utaw. Opo. Apo itong tang utaw. Tapos mga, din akong aki na pigpa-eskwela sa elementary. Sa Abuda, ako, produkto kay public school. Din akong aki na pigpa-eskwela sa public school eh. Darakula ng mga aki ko. College na nga ni. College na sumato ako. O sige, kadua ko. Mag-graduate na nga ni. Opo. Okay? Doon ang katawa kami mag-react. Hello, engineer. Hello, sir. Good morning. Good morning. Marayan na open yan na araw kaya na topic. Sige daw, tabi, sir. Anong iling mo tabi ka na Daimandaki overwork na teacher? Yan po ang pagsabot kaya ninda. Isipon mo baga, sir, sa DTR kang mga pakot, kang mga maestro, maestra, 8 to 12, 1 to 5, 40 hours a week. Okay. So Monday to Friday, yaon ka dyan, pipa-report kang 8 to 12, 1 to 5 kasi 4 hours a week ka. 40 hours a week. Ngunyan, pag uuli mo, sarong mo, ma-check ka kay papel, magibo ka kay lesson plan, ma-check ka mga project na pag-require mo sa inda, and that is not already part of the 40 hours a week. Yung mananggan, ano? Dapat ko ang checking mo kaan sa school mo gagambugibuhon. Paano ka mag-check, sir, kung may schedule ka sa pagtuturo ng 8 to 12, 1 to 5? Dapat ko sir, adalan iyang kang secretary kan DepEd na sa school may allocation ka ngayang 1 hour lamang para sa checking. Di ba? Lesson plan preparation. Kulangon man sir ang checking na 1 hour. Isipon mo ang estudyante mo 45. Pirang section yan. Chichikan mo yan dyan. Magsarong minuto ka kada sarong estudyante. That is 45 minutes na agad. Yung mananggan. Ako nga ang experience ako, estudyante 35, abot ako 5 oras kibabasa kong kan mga simbag. Yes, opo. Kaya nga yan ang dapat yan ang i-define nindang. Ang pigasabi nindang, warang overwork. Sulod gayod, sir. Ito pwede, di ba? Talagang yan. O dahil yung overload, di ba? But may pigagibo pang teacher. Aside lang kang pagturo. Dara pa sa harong, di ba? Nagmamatanga pa sa harong. Nadara pa sa araw, magibo pang lesson plan. Bata ni babagang mga teacher. Paminsan, ako na agong bako teacher. Yung kalaban permi pag makaraturog na. Talaga, dyan nagaburulagan. Ano na, puro ka sang lesson plan? Actually, sir, talaga, sa totoo araw kaya. Although, isipon mo sa college, pag sa higher education. Iyo.
that is 18 units lang, regular load. Iyo. Kung ikumpara mong 18 units, is equivalent only to 18 hours. Yeah. Kung 40 hours a week ka, gusto sabihin, igwa kang 22 hours na free time na i-check mo, igigibuhon mong lesson plan. Iyo. Hindi ka maturo. Yeah, May 22 correct. hours a week siya. That is for higher education. Ang problema sa DepEd, Iyo mananggad. Ano? Kaya ako dahiling ko talaga, may medyo debatable ito. Daing overwork. Dapat intindihan ninda kung ano itong pigataram kang faculty, kang maestra na overwork. Yan. Kasi iba ang overwork sa overload. Yes. Oho. Opo. Gusto Okay. ba kasi ganito na intindihan na overwork, paano kaya pagkaga, nagaturo na kong 8 to 12 to 5, pagkabanggi, mag-iwa pa akong lesson plan kina. Talagang overwork ba talaga? Maski akong mareklamo na ako. Mare, kung pareho ka mo, teacher, ito na yung problema, reklamo, nagkasalibutan ka mong luha. Oo. Ya, Wala tinuan pero Gusto mo na magkaturog kay Atab. yan. Oo, masarap. Okay, Dapat ka nang may define ninda dapat. Yan. Okay, salamat Dapat sir. kang maintindihan ninda. Kasi thank you po. Very good point. Di ba? Yan ang pagkasabi ko, di ba? Boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei, ang boses kan utaw. Di ba? Dapat kayo mahiling ito na ang trabaho sa classroom, daraan sa harong. Ano po sa ibang extra activities sa mga schools na halos pigigibo-ribo pa sa harong? Hello? Good morning, Migo. Migo, maray na agatabi sa imo. Ang sa kuyang opinion, ubos kita nag-aragi sa maestro. Yes. Nag-aragi sa maestro. Opo. Arog ka ini. Teaching is never much of a profession. Bukasyon. Yes, correct. Dahil man porque dahil kang overtime, baka overwork ang teacher. May estudyante kang 40. Dahil shifting mo niyan sa mga public schools. May estudyante kang 40. Lima sana dyan ang pasaway, overwork ka na sa apat na. Stress ka na, overwork ka na. Dahil ka pwede mag-suriyal, dahil ka pwede maglamlam. Mata child abuse ka. Correct. Dahil ka pwede mag-tram, medyo malanit ha. Bullying yan. Pagkatapos kang school mo, medyo stress ka pang maray dahil sa pasaway. Bit-bit mo pa sa lesson plan mo sa harong. Kasi patuloy mo sa mga aki, isuagumo, etc. Sa trabaho ka. Dahil na no time for love. No time. Okay. Kung sukan na maestra, naggurang sa pagturo, nalingawan sa buhay niya. Yan. Iyo baga, may guminurang na lamang, din naagom, din nagpagom. Okay. Araw kayo ni. Nalingawan sa buhay niya, tali nagpagong gurang na daraga. Pinagpasaran sa mga aki. Pinagpudot mga kang panahon. Yes. Ang kaipuhan kan sarong maestra sa ngunyan, pasinsyang katakot-takot. Totoo pare. Totoo yan. Pag dahil kang pasensya, dahil ka makaka-retire. Yeah. Di na kakasuhan Kaso ka abuton mo. Kaso. Kasuhan ka child abuse. Yes. So akin, na diferensya, nag-usip sa magurang, dahil nga nagsiyasat. Yan. Ginadang maestro. Iyo, totoo. Nagsiyasat. Those are all risks. And kunyang mga sarong maestro sa eskulahan. Na kung pinagihantay ang gabos, dyan kita hindi nagkaigwa. Kinalang power. Bako, hindi ako kayo abuyon kay director na porke din nagagamit sa overtime, bako overwork ang teacher. Nagdamit kan maestro, bako man siya na physical na pag-iro-iro. Mental. Okay. Siya, grabe, ikukubot mo, mapasensya ka. Salamat mo, good day. Salamat, Migo. Toy Rain. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei, ang boses kan utaw.
Sa kabaga, sabi kan texter ta, 8 hours working hours, 6 hours teaching hours, may tada pa na 2 hours, iyo ang dapat iyan so time for checking of papers, outputs, projects, and making of lesson plan. Iyo pala na yan, ang trabaho, 8 hours, tabi, working hours, 6 hours, teaching hours. May tada na 2 oras ngaya, dapat iyo so time for checking of papers, outputs, projects, and making of lesson plan. Sa totoo lang mga tugang, ang pagiging teacher, trabaho mo, bako man sana yan sa perang ako, sa experience ako, tabi dyan sa UST, Kampanahon, tabi sa Bicol University, dahil man, maski ang college medyo madali-dali, igwa ka lang ka ang ki syllabus, susundan mo ito, okay na. Yan baga, ma-prepare ka ki topic per day, ki lecture mo, kunya ang katabi sa public school, salo sa elementary Buda High School. Di ba? Anyway, medyo kwantabi yan. Kaya, medyo, medyo may debate pag-abot sa arog tabi kan. Pero sa load, kitang problema ta. So, teaching load mo, iyo talaga yan. Kumperante no sa imong load, iyo dapat yan ang para si mo. Hello? Hello, good morning, baby. Yes, good morning, Mio. First time sa history ko na araw kayong edad ko, naigwa pala na overtime ang mga teacher. Ako nga na pakadangog ko namang sa report ni Joshua, wala sasabi ni RD na, iga palang ki overtime pay? May budget pa lang sila dyan? Since then, di ko aram yan kita ko, retired teacher. Ano? Retired teacher ang inako, elementary. Oo. Nag-OIC siya kay to that time sa Kabangan Elementary School. Di man ako nakaharaman na nag-overtime. Yan, oo. Baka di man ka nag-apply gayod? Ang point naman, paano ka mag-apply? Na national ka mo? Yun ang ganda. Kaya maduman ka sa regional office para i-submit ang mga araw ka na concerns. Ang apot ka, binoren mo bayadan? Iyan ang hapot. Diba? Kasi the point is, national ang ali ang budget din do. Oo. O ngunyan, BP, paano ka? Kung mag-file ka kaya kay overtime, send mo ikukaon. Yeah. Dapat, right, BP, okay, man. Salamat kita kasi may all the time ang iyo. Mga teacher. Pero, ipaliwanag. Tangi mo pagkakan, BP, deserve na kuha kang overtime. Okay. Paano yan? May mandated pala. Yes. Pero paano mo makukuha? Yung basic point man sa nantabi, BP. Tapi ka na, let's go lang sa pagkataram. Yeah, okay. Thank you, BP, tabi. Salamat, Migo. Alright, yan. Yung mga analysis. Alright, thank you, Noel. Noel. Sabi kan texter ta, si Ma'am Yet nag-aapod, sige Ma'am Yet, pwede ka mag-aapod ta, retired teacher ka. Sabi kan texter ta, may ilang tabi, Jim, not all teachers nag-check kang mga test papers kan mga aki. Digdingani isa mo, elementary pa lang, pero pagkatapos kan quarterly exam nila, mga estudyante mismo ang pag-check. Kaya ang iba, kadakol reklamo, taminsan tama, pinagsasalaan kasi may mga estudyante naman na maluya magsabot, tapos nagparareklamo, sumagurang. Sabihon, wag masyadong OA. Yan. Hello? Ma'am Yet? Sandali lang. Ma'am Yet, okay na tabi, Ma'am Yet. Kasi Ma'am Yet, retired teacher, hindi ko experience niya. Ade, tabi tungkol dyan, sa bagay na yan. Okay? Sige na. Ma'am Yet, okay na tabi? Di ba, kamong mga Anyway. Ma-interview naman akong teacher daw. Mapot-apot naman ako sa mga teachers. Kudan mga teachers ko niya, nasa classroom tabi na nasa eskwelahan ngunyan, kaya medyo di kitang makatulos na mga teachers. Alright, sige, aramon tamunan mga dagdag na report, hali po dyan sa luwas, kasabay mga tugang si Jimmy Nasalita. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga, your partner in the morning. Fireball.
Jim, come in, Jim. Yes, salamat na BP Maraynaga sa mga parantabay. Makakawalay niya to supposed to be si Mayor Kaloy Baldo Codibiri Bisi, si Vice Mayor Ding Baldo with regards sini sa swerte kan kamalig, orgulyo kan kamalig ta BBP. Award national is GLG, so Seal of Good Local Governance, tapos Gawad Kalasag Award, duang bisis, and Beyond Compliant pa suro pa na sa indang accomplishment. Yaon digdi si Vice Mayor Ding Baldo kan kamalig ta BBP kung ano an bintahe kay ni and ano man an benepisyo kay ni para sa natural sa lokal na gobyerno. And siguro ngunya na Disyembre igwamanin na mga karagdagan na benepisyo kay ni para sa mga empleados kan lokal na gobyerno kan kamalig mga department head. Saramo niya to kay Vice Mayor Ding Baldo. Congratulations tabi Vice sa duwang unra na nakuha na consider kan lokal na gobyerno kan kamalig. Si BP Henry po sa angkor sa DCGP. Vice Mayor, Maraynaga po. Vice. Opo, Maraynaga man po. Maraynaga po, Vice. Opo, congratulations tabi sa endo ni Mayor Kaloy. Tabi, yan sa Kamalig Albay. Nakapala nido sa SGLG. Tapos sa Gawad Kalasag pag-abot sa disaster management. Ano po, Vice? Opo. Yeah. Ika ba po, naging mayor ka man kan Kamalig. Sa pagmangarog po ka ng mga awards, recognition kang national government, mga kompati yan, bako ang basta-basta na nakukuhanin local government units, ano po ang para sa mga nasasakupan nindo pag-igwa po kiarog ka na recognition sa national government? Actually po, sa mga incentives muna, actually itong sa SGLG, outright may cash po na tigto, nasa 1,163,000. Opo. Tapos pera pa po kayan, may mga mas dakol kaming makukuang projects ngunya na malaog na taon. Tapos po may additional incentives din yan po sa mga empleyado. Tapos syempre, ang pinaka-importante po digdi is, ibig sabihin, serbisyo sa tao po. Talagang, kumbaga, yaon, as in makusog. Yes. Kaya nga po, nagka-award. Ito ang, kumbaga, pinaka-makusog, as in, talagang na-recognisar. So, efforts kang gabos na nagtatrabaho. Opo. Gusto sabihin, Mayor Tabi, so dapat na trabaho nindo na i-deliver para duman sa tao. Susog sa evaluation. Kan DILG lalo na, no? Buda kang yan na sa Gawad Kalasag pag-abot sa disaster operation. Opo. Actually, sa disaster nga po, beyond compliant. Kami lang po digdi sa Albay na LGU ang beyond compliant. Ibig sabihin po talagang sa tama po ito si GM na talagang nagsusupay ang satuyang pagserbisyo sa Opo. Pag sinabi po, Vice, na beyond compliant, ano bang gusto sabihin kaan? Kasi po may mga indicators kung compliant or beyond compliant. Tapos kung ito pong beyond compliant, kumbaga nagsobra-sobra. Gani na sobrahan Vice ki trabaho. Gani na sobrahan ka mo kang ginibo nindo. Kayo po gayod na ako hamdi na ako na talagang sobraman talaga. Katabang po dyan syempre, ang mo yung MDRRMO na si Romel na mailing naman po pagka may mga disaster, pag may mga emergency, talagang 24 hours, 100% na nakatutok. Balikan ko tabi, Vice, sinabi mo na serbisyo, duman kaya so direksyon kan sa Guyang Hapot. Tapos may mga arog bagakaan, nag-expect ang mga constituentes, di ba? Na may magayon ngayang serbisyo, mas maigwapa ngayang mga mas inaasahan ninda na mas magiging magayon ang magiging performance tabi nindo na mga sa local government units. Ano po ang gari challenge na nahiling nindo pag-abot sa araw kayong bagay na kamo yaon po na-recognize kan sa tuyang national government, Vice? Okay. Inot po siyempre magayon sa puso na sa pagmati na na-recognize sa effort. Tapos pangdunga po siyempre, kumbaga dapat iyaon sa mula ang challenge na i-maintain o lagpasan pa giraray sa effort from last year. Sa mga sunod na taon, ano ang pa ito? Mas either i-maintain ta o lagpasan pa giraray ito. Ayan. Yung mananggad. Kung kamubiyan compliant pag-abot sa disaster, mas kaano man nagkalamidad baga po, ikaw man kamo diyan sa Kamalig Tabi, Vice, di ba? Mayon volcano, eruption, floods, etc. Bagyo. Wala lang po kami tsunami. Yan. Okay. Iyo po. Ano tabi, Mayor, ang nahiling
kang although biyan compliant ka mo sa disaster, pagabot tabi sa local governance, sa impong mga indicators ka mo duman. Although, siyempre, awardee ka mo, gabos hindi ito pinasahan ng mga indicators na ito. Ano pong mga indicators ba nangyari halangkaw ang naging recognition po sa Indo? Actually, primero po sa accomplishment. Opo. Yung ang inot na tigailing, yung accomplishments. Tapos, kami po baga may operation center. Actually, digdi po sa Albay. Kami pa lang talaga ang may operation center. Dako lang bagay din po ito. Pero din po yan sa tigailing. Ayun. Tapos yung mga equipment. Tapos paano po yung mga pa-trainings, paano kita answer pagka may mga emergency, pag may mga disaster, ano yung mga plan staff, actually kami po sa Sanggunian, kami aproban na mga ordinance para mga plans kung pag may, alimbawa, may bagyo or may mga kalamidad, ano ang gigibuhon. So, kumbaga po, yaon po gabos yan. Ayun, okay. Sarong bagay din po itong nakatabang. Opo, okay. Vice, congratulations po. Mensahe po nindo sa mga taga-Kamalig. Opo, sa muyang mga constituents, mga kamalignon, asahan po nindo na sa muyang pagpadara asin ng tapat na serbisyo na aram po nindo magpunta kan sa muyang pagtukaw dyan sa satuyang banwaan, yaon po permi. Opo. Asahan nindo na sa maabot pang mga taon, maabot pang mga panahon na the same service ang itataomi po sa Indo na pagpadaba asin tapat na serbisyo. Opo. Salamat, Vice Mayor. Merry Christmas po and good luck po sa Indo. Opo. Thank you so much po. Merry Christmas. Opo. Jim? Okay, so yan tayo, Bibing, Vice Mayor Ding Baldo Kamaligalbay. Congratulations. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Dahilan mga tugang sa buko, may iwal na duwa. Dahilan mga tugang sa lumbod. Lumbod, as in buko, no? Nagkaigo kikomprontasyon ang duwang tao. Tanasaraw, tanat, ika ngayon pare, inikit mo sa lumbod ko. Salbatana. Nagresultaan mga tugang sa sarunggadan. Dahiling mo na yan. Dahilan sa buko, saro mga tugang ang nagadan. Aram mo ito po ang detalye kang istorya kay Jomar Bien. Kamin Jomar, i-detalye mo. Salamat, BP Henry. Nangyari yan kan Miyerkules na banggi digdi sa barangay San Antonio, kan Tabaco City. Gadan si Floro Leona, 40 anyos. Matapos na tugbukon sa dagaan, kan ginunting ni Romulo Ragos. Salbatana. Kang kapariyong lugar. Ang rason, komprontasyon kan duwa. Daligadong pigsalaan kan suspect, ining biktima na naghabas kan lubod. Sinabi na. Ika ngayam, inabas mo nga sulumbod ko, nagpasuway sa duwa. Roger on that. Ang istorya na sa irinuman ining biktima, may mga kampang, bandang alas 8 ang pagkabanggi, kan mahiling niya, sususpect, na nagpasiring sa sarong tindahan, haranido man sa lugar na pigi nag-inuman. Buminuat sa biktima, kinumprontar sa suspect. Ang sabi, nga tangaya taping sasalaan mo ako na naghabas ka lumbod. Hanggang nagpasuway na sa duwa, basado digdi sa mga testigo, para pasuway sa duwa. Suspect, huminali. Pagbalik, may dara ng ginunting. Dahil lamang dang kurukalo na. So, suspect. Pigapot pa kaining biktima. Nga tabaya nga ni ngaya. Pigsasalaan mo ako, naghabas ka lumbod din do. Imbis na magsimbag sa suspect. Ginabot sa ginunting. Tinugbok sa dagan. Naiko.
duman mismo nagadaan, BP Henry. Nagdulag sa suspect, nagresponde man sa tobacco PNP, bandang alas 11 ang pagkabanggi, nakuan niya sa suspect, nagtutukaw-tukaw duman sa sarong naman sa gilid kan Barangay San Antonio. Kapot-kapot pa susundang. Iyan. Pagdulo kan mga polis, surrender siya. Yung bansa na yan, BP Henry, ang rason, dahil sa lumbod, kinumprontar siya kanpig sa salaan niya na naghabas kan lumbod. Tapos, kung yan nasa kulungan siya. Kasong murder ata ito murder so kaso na isinangat kan PNP duman sa suspect. Naghali na baga. Bumidalik, may dara ng sundang, ang intensyon na talaga, gadanon so biktima. Kaya, kasong murder ang ipinail kan mga miyembros kan Tobacco PNP. Yan BP Henry ang mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Ang tao talaga pag medyo didimalas ka, pwede kang madiskwento talaga, no? Imarog ka ito, Nagpasuway-suway sana, mga tugang delan sa lumbod, tinusok sa likod, gadan. Sa bagay, nga ni kinagadan dahilan sa pagpaklunin ko. Ano siya, rason nail cutter baga? Nag-nail cutter lang siya, nagadan. Gadan talaga. Nagputol sa kang kuko niya, nag-nail cutter siya, sa tao kan tinampo. Tinama ang kitrak, gadan. Iga pa sarong aram ako siya, istoryan taga pa. Nag-inom siyang kape, nagadan siya, nabuta, pag inom siya ng kape. Ang ginibo niya kaya, nagtimpla siyang kape, binugtak sa kutsara, sa tasa, bigla siyang inom, tuminama sa kutsara, sa mata niya. Ako nagtultol niyang istorya mo. Merry Christmas po. Ako nagtultol niyang istorya mo. Yan mo na nagdalan sa kape. Binugtak niya sa kutsara. Pag inom mo, natusok sa mata, nasaro, buta. Salamat, Kanserong Pagantabay. Goodbye. Marinaga po sa Endogabo, sinipang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po taghapot lang. Mabuhay. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2%